E banua. Ya'ahowu wöi. Ha'uga hari sa'ae, hampir 2 minggu wöi ita ba yomo sa'ae ba zi mane da'a. Me lau khöda bale di rumah aja. Möi do wöi ba fasa mege, möi do wöliögu i'a. Mane khöra hana lö i'a. Lamane wöi yö tuka gi'a ba fasa. Ba no lawa'ö göi di rumah aja. Börö lö muki bale, möi ga si towa nasi. Da'ö wöi zi no ragu dödömagö. Anafagai ndra'aga bale, lö muki uworo'ö le wöi oroi ba nomo, me na ukhai gi'a da'ö. Jadi awai wöi zi so ia dama wokao. Ya'e na öhalö wöi haga barania. No udownload manö iŵa'ö ya'i. Börö lö muhalö gi'a ba nasi börö lasoro ita ba nomo manö wohalöŵö. Ya'ö, udownload manö ya'i gambara gi'a ba börö me o manö ba nani ndra'ugö ma wokao ba ya'i. Halö wöi na halö. Wah, marasi khöu ha. Asa ngila-ngila gambara ita khöu. So. Börö me lau di rumah aja. La. Ya'e wöi na'i na ma wogao kawai. Tenga khö kawagu göi ya'i. La, börö me lau ba jaga jarak minimal ya daru na'i 2 meter. La imane kawagu wa khai hulugu andre ali-ali sai hulugu, börö ambö dangania furi. La ba umane khönia ba hewisa wokhai khö, jaga jarak laŵa'ö göi ba harus 2 meter. Ai börö me itaha te ba itaha sai, terpaksa mane khönia ba lau, hawalö lewö utuko-tuko ya'i, ba na lö ba uhalö, yane draha-drahana, duru-duru. Owe ba döla hulunia, ba ukha-kha'ai. Ai mane khögu tengai tugu döhö khöu wa'i, tugu wöi ali-ali. Oa manogöna gumolewö mege. Paya sa ita da'e. Lila takhai nawöda na'i. Ya, si faronga manö ba lila ikhai huluna, yane kawania. La apalagi sa'ae niŵa'ögu no mene ua sangowalu lö. Tagatu ge fasi obora siao, marasi wita yomo andre sa'ae. Ae, sawai khöra ia andre. Ya bisa do famökö-mökö manö nikhögu yomo. Saono-ono manö ndra'o. Marasi ita. Ba gia tö ia andre banua. Ya'o, yomo-yomo manö so ndra'o. Ya, ya'o. Ada manö wöi alalö ona ba wogaö wanoto-noto manö ya. Ya'o. Ae, na ito khögu, budu-budu ndre, aho, mi'aga wakhanarö, mi'aga wakhanarö farate. Ba lila ukhai göi hulunia, göi lila ubenia ukhai ba jaga jarak ndra'aga. Wai ba woka pao ne aho. Aga, zi si mane wöi ya re banua, no wöi alangu dödöda. Ba zi paya wö nai, nai. Ya ne wöi, kofe-kofeda. Itugu menganga ba zi mane da. Lö ani khö pemasuka ba. Si kau-kalo manö. Mosiho da khöra. Banua da manö wa hiburan da banua. Böi talö sewa ba dödö da ia. Ba sara bisa da'ö be banua e. Na ali-ali wai döla hulu kawami ba. Böi mikhai pematangami. Jago jarak wai ba. Mi'alö manö lewö mituko-tuko wai na alö ba ali-ali hulu kawami na yusu dibö. Oke, banua ya'ahowu. Just kidding aja.